Nwng David Murasing kisa amtwi khe kosto khlaiwi rang bubi rijak, abo se nwng kena nang tongkha. Nwng o Bikash Debbarma ni account ni hisab khe nwng sa sanno sa. Nwng enquiry de achukno tabuk nwng le BJP o thangkha ba. Ang abo kaisa nono swngna muchungo ta. So, abono chini Tiprasarok uansuk hordi. O Tripura wngkha chini yaphang. O Tripura haste wngkha chini Tiprasarokni yaphang. Hwnkhe o Bangladesh o tongnai chini Tiprasarokni kisisa 3-4 lakh rok tongjajana ah jaga. Oborokni kokno chwng buphuru uansuknai. Chwng se o jaga tabuk wnglai, chwng kiching chwng se kwthalai maya oro si. Chini yaphangno se chwng kwrak se khaimaya kho. Ego clash wnglaiwi rang hisab sanlaiwi kisa misa. Lachima singsa kok ya diba o kok tabuk. Hai de. Tai mane neta bai neta norok wnglaikha hwnkhe, jesebang wnglaikha hwnkhe chwng flat BJP hap thangnani, flat BJP hap thangmani, flat se Congress hap thangnani. Amtwi si manglai sinai kok khai hai de. Hwnkhe chini Tiprasarok leader hamliya hinwi chwng joto tak BJP si habwi ma thangbai sinai te hai de. Kok khe abo se kwlai tongsu. Hai de ba. Khwna tai masa thangwano, soni tai wasa thangwano. Haino hai borokni yakung tola ni tola brung brung se chwng Tiprasa amtwi se ma thangsinai hai de. Chwng tei chapjak manliya. Thansa wngwi tonglai manliya. Amtwi leta peta leader rok post ni bagwi, candidate mannani bagwi kwbangma khainai khai tongna, bisingo takbo tongna, Tipra Mothani bisingo. Hwnkhe omtwi rokni kokno khwnawi hwnkhe oro thwinai sabo chini Tiprasarokno. Uansukdi nai. Ang khe amtwi kwlaijago ta. So, oh, nasingdi salsa. Abono hwno kha kolok wngdi, nasingdi, jora sok phaiya nwng. Bidhan Sabha bisingo chirigwi khorang tisanai norok waisa le waisa nugano. Nai tongdi Tiprasarok. Puila swkangno nwng sak sakno murbi hinwi uansukdi takhuk song tei bosong. Ao. Ang se mwtwi lor kharang kha hwnkhe ani bedek chini bupra somogro chini Tiprasarok tamo wngnai abono uansuk hordi. Hai de ba? Hwnkhe je Paritosh ni je allegation rimani David Murasing ni uporo o kok no to ang bebak no answer rikha. Hwnkhe norok tam hin o allegation kisa misa wnglainai no rang chamani rwi chamani abo tamani a rang kisa misa a manlai jajamani abono musuk lai se phatsa phatsa ongkhor thangbai laio hwnkhe abo tai wngsinai hai de. Hai de ba? Hwnkhe abono Au. Hwnkhe Bidhan Sabha walai phunuk maya hwnkha khe chini Tiprasarokno kwrak khaile manyano. So, coming Bidhan Sabha election o obo hai candidate no norok ma rinai. Kaisa example set khlainai. Walaiwi ah jaga thwiwi phunuk mannai, obo hai candidate norok nuknani muchung. Uansukdi Tiprasarok. So sana bo muchungya. Oh, tei kaisa ani kok sana muchungya chini Tiprasarokno tei kisa ang sana muchung mankhe political leader wngnai wngwi tongthung. Business tycoon wngwi da manbaino abo kisa uansukdi Tiprasarok. China, China tamungwi, China bahai khe tabuk America bai tokkor ri man tongba China. Manufacturing, production, sales. Aboni bagwi bo world ni number one, number second economic. China ni mal nwng saimano ble, China mal. Bo manufacturing bo swnamwi phalo, duniya gwnangwi bo phalo. Kwlai jat bo tongo, dam jat bo tongo China o, obo hai aswk borok kwrwng. Uansuk di, manufacturing jeswk jora nwng production, factory, mobile duplicate bo tongo, original bo tongo China ni thani. Toys, thwngjaknai manwi original bo tongo, duplicate bo aswkno China ni manwi tongo. Tini paikhe khwnano pat se derai thangnai ja, amtwi manwi bo tongo China ni thani. Manufacturing kwrwng. Chini Tiprasarokno ang abono sana muchungo. Jeswk jora twi chwng manufacturing chwng phalnai wngwi manya hwnkhe chwng painai, tabuk jora painai no wngwi tongo chwng. Jephuru jeswk jora chwng business tycoon ebo chwng production sellers wngwi maya hwnkhe chwng economically chwng self rely wngwi manglak, chwng kasai manglak, chwng o political o kwlai tongnai, politics no chwng kwlwgwi tongnai. Politics ni bising bising business tycoon wngnani chesta khlaibaidi takhuk song tei bukhuk song, khoroksa khoroksa Tiprasani thani 50 50 jona kormochari wngkha hwnkhe se chini Tiprasarok bwswk phataro thangna katibaino, chini economically chwng bwswk a jaga sonirbhor, self rely wngwi manno chwng uansuk naila. Haino hai belai kheno uanama singcha bai kirima singcha. Haino hai dadak sidak pamphli kasai phaikha social media o. Mokol baithang eba khok baithang dadak sidak pamphli. Hingke tei tabuk tei boksono puilano mampli nugui no kaham khe saimani tongna eba kaham kheno bujimani tongna tinini mampli bo phai wngno. Hingke tei tabuk tei bokso tinini mampli wngkha bai se. Haino hai belai kheno chini khoroksa takhuk tini chwngno chini sir Pratyush Debbarma no twinai belai kheno phuk kengkha eba abo hai belai kheno cholijakha. Tamni ulo bai khe thanai salo belai kheno obo hai chini tei sir David Murasing no twinai khok kengmano twinai tini salo belai kheno chini takhuk. Belai kheno chini sir Pratyush Debbarma no twinai khok kengkha. Eba obo hai borok thanai salo bai khe walaimano twinai bo tini salo kubui kok no sawi khna rikha. Hingke tei tabuk tei boksono mampli nugui bo bujimanwi tongna. Phani hingke tei tabuk tei bokso chwng bisi kok sewi tini salo chini takhuk thanai salo obo hai khe chini sir Pratyush Debbarma bai chini sir David Murasing walaimano twinai tini salo bo tamoni khok kengkha. Eba obo hai chini tei Tiprasa dopharokno twinai tamoni kok kwcharkha, abono twi bo chwng kisa kaham khe bujiwi nailaino. Hingke tei tabuk tei boksono kisa kaham khe naitongdi tini no mampli no. Chini Tiprasarokno, bukung bara Tiprasarokno, Tripura bai nanglaijak je ayang narni Bangla hani chini Tiprasarok je chini thwi thansani bosongrok, I'm sorry, jotono hambai yapharo norok tumung khwnai tongkha hwnkhe. Haino hai kok kisa sanani bagwi ma phaio. Specially, kok sana hwnkhe obono chwng chini mul yaphang hwnkhe to chini Tiprasarokni je mul yaphang hwnkhe chini Tripura no hwnwi mano. Hai diba? Aboni ulo chini ayang Tripura ni phataro tongnai Tripura ni gana gini ni ario je tongnai Bangla hani Assam rogo, Mizoram rogo kisa misa tongnai chini Tiprasarok ni yaphang hwnkhe chini Tripura no. Hai diba? Chini Tiprasarok ni yaphang. Hwnkhe jotto Tiprasarok no swngcharni je Tiprasa ma hinai kok swngcharo to aswk joto kwrwi Tripura tai Tripura ni gana gini bono tongo. Hai phano joto chini Tiprasarok no belai belai hambai tei hamjakma chibai yapharo haino hai. Okay, kok sanani hwnkhe obono. Hwnkhe chwng uansukdi je chini Tiprasarokni je yaphang hwnkhe chini Tripura. Hwnkhe tabuk uansukdi chini Tripura hasteo se chwng tamo wnglai tong, chini yaphang je Tripura. Hai diba? Hwnkhe chini o yaphangni je Tiprasarokni kok, abono sana hinmani ma phaio haino hai. Hwnkhe Tripurani phataro je tongnai Tiprasarok hwnkhe borokni yarwng, chini Tiprasarokni yarwng, chini bedek bupra hinwi chwng uansukdi. Hai de. Hwnkhe chini o je yaphangni tolao chwng buphuru thumsa wnglainai. abo khe chwng uansuk se maya kho. Chini o je yaphang, je o yaphang tola o je tong tongnai rok, chwng se thansa wnglai se maya kho. Hinkhe o bedek buchuk phasing tongnai rok, chini a asol yaphangni je buduk bechego tongnai rok, buchuk, paithak buchukni phasingo tongnai Tiprasa rokno chwng buphuru thumnai, chwng uansuk di nai. Chini o Tripura ni Tiprasa rok specially. Chwng a deeply, a kuthuk uansukmungo chwng thade thang, chini Tiprasa leaders rok. Omo kaisa belai no uanama singsa kok ang sana muchung tongkha tei sai ma tongkha chini Tiprasa rokno. Norok leader, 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 leader hinwi wnglaio, srapsani bagwi chini Tiprasa rok. Hingke o kuthuk uansukmani bisingo chwng thang, thare thang chini Tiprasa rok. Tripura hani chini Tiprasa rok. Chwng jotono sai mano Tiprasa rokni yaphang khe to Tripura no. Hingke a buchukni Tiprasa rokni bagwi chwng uana uansuk joto bebak eba somogro overall Tiprasa rokni bagwi chwng uansugwi da neta wnglai. Uansukdi ta chini Tiprasa rok. A uansukmung phade phai, a kotor uansukmani norokni thani toro tong. Chwng tamo khe Bangla hasteni bororokni kokno chwng bahai khe saraknai sa tabuk. Chwng se chwng thumsa wnglai tongmaya, kisa khe kaklai phuilai wnglai thango hai riba, tabuk to nugwi tong. Chini o ika Karamsara phasingni tabuk chini leader mangnwini bisingo kheklai tongmani. Hai riba, nukjagwi tong saukha, hai riba. Hingke omoni slai swkang bo o kokno twi o borok mang, borok khoroknwini kokno twi ang swkang bo video kaisa khaikha, norok bo nukbai khana. Specially bumung khe ma sanai sanai mangnwini kokno no. Chini Poritos bai chini David Murasing rivalry choli tongmani. Hingke tabuk Poritos ni, Poritos tabuk phang phang khlai tabuk phai kok sanani bo kok sai tongsak tongkha tabuk. Hingke oboni aswk swkang rogo to aswk against khe kok samani nukya David Murasing ni bagwi. Hingke o bo phang phang khlai kok saya swkangno ang je bo BJP hapmani salnwi swkang, salnwini ulo ang sakha je bini BJP thangmani karon hwnkhe David Murasing bai bini kha pherlaimani tongo, bisingni kok obono wngnai hinwi ang sama kwrwi diba aphuru, norok bo khna khna. Hingke o kok kubui no wng phaikha tabuk. Hai diba? Bo BJP thangmani karon no David Murasing bai bo kwthailai maya wngwi bo BJP habwio. Hingke abo ta kubui, kubui no nukjak rikha, Poritos sai rikha, miya o bini video nukjakha. Bo saboni bagwi, sabono, saboni rivalry ni bagwi bo tamo wngwi ma thangkha hingke David Murasing bai bo gothokya. Hingke o Poritos Debbarma ni bukhuk ni kok peplaya sani no ang saman tongya diba. David Murasing bai bini agini simi no rivalry tongo. Aboni bagwi bo thangkha na hin samani o kok kubui no nangwi phaikha. Nangkhna bwla na takhuk song tai bukhuk song Tiprasa rok. Abo swkang bari no bujina nango. Bo borok tamoni bagwi tamo wngwi tong. Chini obo hai IQ level chwng sinani nango. Bo neta psychologic Tiprasarokni tongmung chamung je wngwi tongmani abono nukhaino borokni psychology, borokni tongmung chamung kisa activity nukhaino chwng sina nang, o borok ulo omo hai wngnai, o borok ulo omo hai wngnai, chwng obo sihorna nang. Bo omoni bagwi se wngkhana, chwng aswk kisa sina nang. Psychologic power tong nang chwng. Hai diba? Gano kok to nangani phaikha tabuk Poritos Debbarma tani bagwi ongkhor thangkha. Hingke bini bukhukni kok khwnai sani no ang to saman tongo. Poritos BJP o thangmani karon David Murasing ni bagwi no wngkhana. Hai de. Okay, hinkhe tabuk o kokno no miyat Paritosh Debbarmani je koksil samung kok ang sanani, abono bini je kok samani koyekta point no romwi bini je allegation rwmani David Murasingni kokno. Hinkhe o kokno twi no angbo tei kisa haino sai, haino hai sanani phaita. Hinkhe kok hinkhe omono, hinkhe takhuk Paritosh nini kok twi hinkhe David Murasing chaya. Hai diba? Okay, obo kok soi phano wngwi mano, David Murasing chaliya. Okay. Nwng aro sakha Delhi him thangnani koi din khai sogwi kha, bahai khe aswk din bai sogwi mankha, ba bini account ni details nwng sankha. Hwnkhe tar mane puisani kok, rang puisani kok o jaga nwng sai tongo. Hwnkhe ang o jaga a rang puisani kok nwng je account details sanmani, a kokno twi nono ang swngnani muchungo. At least bo aswk lakh koti phano rang chai paikhana uansuk di. But bo kosto le khlai kha bla na. Phunuk le rikha bla na hai. Bo saka saka phano wngthung, saka saka ni bagwi phano wngthung, buino phunukjaknani bagwi phano wngthung. Tobo bo khlai phunuk kha bla na, kosto le khlai kha. Kosto ni phol to bo to manani nang, manna to nango kisa. Abo chini Tiprasa rok khairogwi rohor kha. Jesa account phano je bo rimani, bo je rimani a number o rohor kha, bo saibo tongo, ani o je himwi thangmani obo kunu success ya hwnwi bo samani bo tongo. But phunuk to rikha bo hi, bo saka saka ni bagwi da khlai, bisingo bini uansukma tamo tong, abo chwng sanani kok ya. But bo khlai to phunuk kha bla na, kosto le khlaijak kha bla na. Hinkhe bo kisa misa rang manjak kha, nwng abono kena nango hai de. Jottoni no family tongo, bihik bwsa tongo bini bo. Hai de, hinkhe khlai to phunukjak sakha bo. Bini bwkha hamya phano wngthung, bini uansukmani juda phano wngthung, rang puisani bagwi phano khlaimani wngthung. Hinkhe bo mannani nango, kisa le mannani nango, abo ani kok. Norok tam hwnwi uansuk. Kisa misa manjak khana. Kosto le khlai kha. Khlaiya de. Hinkhe tar mane nwng a puisani hisab nwng naio bini thani. He de. Hinkhe bo cha phano chaya phano Delhi o chirikhogwi kok sai phaikha. Central government no bo warning ri kok sa rakha. Nwng obsa khe sada sakha, takhuk Paritosh. Nwng Tiprasarokni bo dabi no twi nwng actively kok tisa, khorang tisakha dosale. Aguli o chini Tiprasa satokjakma nukhai bo thangwi aguli o thangwi achugwi tongwi saisungno khorang tisao. Agulini chini Tiprasa police a khangrai rok bai bujakma nukha hwnkhe bo khorang thang tisayo. Tiprasani bagwi nwng titi sakha, takhuk Paritosh. Ani kok sana naimaikha omo tai ko. Hwnkhe bo aswk khlai phunukha. Bo kisale phol manani muchungya de. Nwng hwnkhe sudu Facebook o phai phai kisa misa sasai thango. Yes, bodroluk, gentleman hisabe nwng kok sasai thango. Hwnkhe gentleman bai to oro gentleman khai tongwi nogo achugwi tongwi simi kok sasai tongwi to wngya. David Murasing rang chai phano mankha na. Family tongo, bini bo bwsa bwtwi tongo, bobo. Hwnkhe rang puisa bohok bukcha bok himwi tongwi bwsa bwtwi no charina tongo bobo. Yes, kokni kokta. Bo Tiprasarokno phalwi to yakar to thangya kho nwng hai. Kokni kokta. Manja thunglai kisa misa bo se kosto khlaimani. Nwng abono tam kena nangkha ba? Ha? Tam kena nangkha? Takhuk Paritosh, uansugwi naidi. Tar mane nwng rang puisa O David Murasing ni hisab nwng nukna muchungo, manna muchungo, nwng bo aro kisa share wngna muchungo ta kok khai hai se bwlana. Ani bagwi no nwng 50 lakh rang nakha, 920 jona borokno nwng tlang thangkha. Saboni gulam, saboni yakung tola khiklai rikha nwng? A Biplab Deb ni yakung tola khiklai rima klaikha. National Party khlaima manaino, National Party ni je leader, borokni yakung tola thang klai rikha. Hai de, takhuk Paritosh nwng uansuk di. Gentleman hinwi nono jotono bui soman toru, but bisingni gombhirota hwnkhe nini arono thang klaio nwngbo. But nwng teibo aro thang klaio. Nwng sao, tai Tiprasa leaders rokno bakpar hino hwnwi. Yes, ma hinai. Angbo ma hino. Tipra Mothani leader je MDC, MLA, minister wngwi tongnairok, MLA, MDC, minister wngwi thangmani ulo Tiprasarokni bagwi khorang tisaya hwnkhe amtwi netarokno bakpar ma hinai no ma hinai. Ma hinai, sabono hinai sa hwnkhe? Bakpar ma hinai, bini bihik bwsano bo ma kulnai, oboisai ma kulnai. Tamni hinba o jorao bihik hinjaknairokbo a bwsairokno phwrwngna nango je dophani bagwi samung khlaikha hwnkhe dophano ta thokai di. Bihik bwsarokni bo aro phwrwngnani dorkar. O jorao jekunu bwsai samung hamya tang tongkha hwnkhe, bwsa bwtwi kotor kotor wngjak hwnkhe a bwsa bwtwirokbo buphano hinnani dorkar oboisoi. Bwsai samung hamya tang tongma nukhai bihik phwrwngnani dorkar. Oboisoi bihik bwsano ma hinnai, angle ma hinnai. Nwng jesa phano hindi. He de, takhuk song, bukhuk song norok bo uansugwi naidi. Nini bihirok bo apni nwngnai ta, nwng je omo hai khe dophano phalwi thangmani, nini bihik nono hinnani dorkar. Hinya hwnkha hwnkhe norok bo subidabadi borokno. Nini nihik, nini bwsa, nini bwsa to chikon chikon hwnkhe to khasiya hwnkhe to abono to map. Khasijak hwnkha hwnkhe dopha Tiprasani thwi wngwi achaimani hwnkha hwnkhe nini bihik, nini bwsarokno ang sanani muchungo, nini nwpha je nini nwsairok je omo hai Tiprasano phalwi rang 50 lakh bai phalwi kwlangmani, obo nwng ma phwrwngnai. Jotto Tiprasa tai Tiprasani bihik bwsa tai bihik ang jottono no sao. Dophano phalwi, dopha, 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 dopha hinwi kok sawi dophano phalwi kwlangwi thangkha hwnkhe bwsa bihik birman mannai. O kokno David Murasing sao. Ang le support khlaio o kokno, ang le support khlaio. Norok lukurok tamo hin saimaya. Tamoni hinba o jorao bwralino strict, strong mentality tongna nangnai. Tiprasarokni bagwi wngya hwnkhe tiki manya. Nwng sao bubagrano ang hamjago. Bubagrano hamjakmani meaning tamo nwng bujiya kho. Bubagrano hamjakma mane bubagra saichungno hamjakmani kok ya. Bubagra sabo ba chini pillar, chini je buphang yaphang, abo wngkha chini bubagra. Hinkhe o bubagrani tola, a bubagra je buphang bedekni tola o chini Tiprasarok tongo. Chwng aro lenglao. Bubagrani je saklom tola o chwng Tiprasarok lenglao. Tar mane bubagrano hamjakmani mane chwng Tiprasano se hamjago. Bubagra saichungno ya, uansuk di. Bubagra saichungno hamjakya. O bubagrani je bedek tolao bubagrani saklombo je bathagwi aram nana muchungnai somogro chini Tiprasarokno se hamjago, abo se uansuk di. Bubagrano saichungno hamjagwi le nwng ta tong khaina ba? Bubagrani saklom tolao bathaknai jotto Tiprasa, bini bisingtwi yokna muchungnai je Tiprasa, abono se hamjago. Abo se original meaning. Bubagrano hamjakmani meaning mane tamo? Bubagrani bisingtwi, mane, nwng tak buri phang bedek go chwng bathago blana, buri phang bedek no chwng hamjakna nango thik no. But a buri phang bedek tolao je aram khlainai, somogro chini Tiprasa bosongno se hamjago, aro se, abo se meaning kotor. Saimankha, bujidi chini Tiprasarok. Chwng sio bolongo mayung bai mayung walaikha hwnkhe tolani jabra bobra se loliu. Norok siblana chini Tiprasarok, chini Tiprasa public rok bujidi. Bolongo mayung bai mayung walaikha hwnkhe tolani jabra bobra se kadoljago. Nai naidi. O Poritos bai o David Murasing ni kok banglaima bisingo kadoljak kha sabo, chini Tiprasarok phaljak kha chwng. Hwnkhe oro duita kok chwng uansuk naidi, tomung Poritos no naslewi David Murasing BJP o hap thangkha hwnkhe aphuru tamo wnglainai? Aphuru sabono hamya hinwi sanai? David Murasing no hamya hinwi nai? Tar mane norokni ego clash wnglai tongmani o bisingo sabo kaduljaknai, chini Tiprasarok kaduljaknai, norok kwnwini ego clash wnglai tongkha. Norok kwnwini ego clash wnglaimani bisingo simple Tiprasarok chwng haino hai ayang narni phainai rwsarokni tolao khe ma sogwi kha. Hai de. So, abo se ani analyze, abo se ani je tamnai explanation. Ang sanani muchungo, haino hai nwng David Murasing no nwng je kok silsamani, account ni hisab ridi, takhuk Bikash Debbarma kok siljajakma khai, BJP ni Tiprasa ni Tribal Welfare Minister Bikash Debbarma kok silsajakmani rang chai tongo hwnwi. Hwnkhe o Bikash Debbarma ni hisab no khe nwng sasanai no BJP ni Welfare Minister chai tongnai Bikash, bini hisab nwng sasanai no allegation jotono rwjago. Neta wng thangkha hwnkhe tar mane rang puisa lub wng thango, neta wng thangkha hwnkhe neta rang puisa kotor wngwi thango, dopha kotor ya aphuru wngwi thango. Takhuk Poritos, uansuk di. Nwng David Murasing kisa amtwi khe kosto khlaiwi rang bubi rijak, abo se nwng kena nang tongkha. Nwng o Bikash Debbarma ni account ni hisab khe nwng sa sanno sa. Nwng enquiry de achukno tabuk nwng le BJP o thangkha ba. Ang abo kaisa nono swngna muchungo ta. So, abono chini Tiprasarok uansuk hordi. O Tripura wngkha chini yaphang. O Tripura haste wngkha chini Tiprasarokni yaphang. Hwnkhe o Bangladesh o tongnai chini Tiprasarokni kisisa 3-4 lakh rok tongjajana ah jaga. Oborokni kokno chwng buphuru uansuknai. Chwng se o jaga tabuk wnglai, chwng kiching chwng se kwthalai maya oro si. Chini yaphangno se chwng kwrak se khaimaya kho. Ego clash wnglaiwi rang hisab sanlaiwi kisa misa. Lachima singsa kok ya diba o kok tabuk. Hai de. Tar mane leta bai leta norok wnglaikha hwnkhe, jesebang wnglaikha hwnkhe chwng flat BJP hap thangnani, flat BJP hap thangmani, flat se Congress hap thangnani. Amtwi si manglai sinai kok khai hai de. Hwnkhe chini Tiprasarok leader hamliya hinwi chwng joto tak BJP si habwi ma thangbai sinai te hai de. Kok khe abo se kwlai tongsu. Hai de ba. Khwna tai masa thangwano, soni tai wasa thangwano. Haino hai borokni yakung tola ni tola brung brung se chwng Tiprasa amtwi se ma thangsinai hai de. Chwng tei chapjak manliya. Thansa wngwi tonglai manliya. Amtwi leta peta leader rok post ni bagwi, candidate mannani bagwi kwbangma khainai khai tongna, bisingo takbo tongna, Tipra Mothani bisingo. Hingke omtwi rokni kokno khwnawi hingke oro thwinai sabo chini Tiprasa rokno. Wansukdi nai. Ang khe amtwi kwlaijago ta. So, oh, nasingdi salsa, abono hwno kha kolok wngdi, nasingdi, jora sok phai nwng. Bidhan Sabha bisingo chirigwi khorang tisanai norok waisa le waisa nugano. Nai tongdi Tiprasa rok. Puila swkangno nwng sak sakno murbi hinwi wansukdi takhuk song tei bosong. Ao. Ang se mwtwi lor kharang kha hwnkhe ani bedek chini bupra somogro chini Tiprasa rok tamo wngnai abono wansuk hordi. Hai de ba? Hwnkhe je Paritosh ni je allegation rimani David Murasing ni uporo o kok no to ang bebak no answer rikha. Hwnkhe norok tam hin o allegation kisa misa wnglainai no rang chamani rwi chamani abo tamani a rang kisa misa manlai jajamani abono musuk lai se phatsa phatsa ongkhor thangbai laio hwnkhe abo tai wngsinai hai de. Hai de ba? Hwnkhe abono, oh. Hwnkhe Bidhan Sabha walai phunuk maya hwnkha khe chini Tiprasa rokno kwrak khaile manya no. So, coming Bidhan Sabha election o obo hai candidate no norok ma rinai. Kaisa example set khlainai. Walaiwi a jaga thwiwi phunuk mannai. Obo hai candidate norok nuknani muchung. Wansukdi Tiprasa rok. So sana bo muchungya. Oh, tei kaisa ani kok sana muchungya chini Tiprasa rokno tei kisa ang sana muchung mankhe political leader wngnai wngwi tongthung. Business tycoon wngwi da manbaino abo kisa wansukdi Tiprasa rok. China, China tamungwi, China bahai khe tabuk America bai tokkor ri man tongba China. Manufacturing, production, sales. Aboni bagwi bo world ni number one, number second economic China ni mal, nwng saimano ble China mal. Bo manufacturing bo swnamwi phalo, duniya gwnangwi bo phalo. Kwlai jat bo tongo, dam jat bo tongo China o, obo hai aswk borok kwrwng. Wansukdi, manufacturing jeswk jora nwng production, factory, mobile duplicate bo tongo, original bo tongo China ni thani. Toys, thwngjaknai manwi original bo tongo, duplicate bo aswkno China ni manwi tongo. Tini paikhe khwnano pat se derai thangnai ja, amtwi manwi bo tongo China ni thani. Manufacturing kwrwng. Chini Tiprasa rokno ang abono sana muchungo. Jeswk jora twi chwng manufacturing chwng phalnai wngwi manya hwnkhe chwng painai, tabuk jora painai no wngwi tongo chwng. Jephuru jeswk jora chwng business tycoon ebo chwng production sellers wngwi maya hwnkhe chwng economically chwng self rely wngwi manglak, chwng kasai manglak, chwng o political o kwlai tongnai, politics no chwng kwlwgwi tongnai. Politics ni bising bising business tycoon wngnani chesta khlaibaidi takhuk song tei bukhuk song, khoroksa khoroksa Tiprasa ni thani 50 50 jona kormochari wngkha hwnkhe chini Tiprasa rok bwswk phataro thangna katibaino, chini economically chwng bwswk a jaga sonirbhor, self rely wngwi manno chwng wansuk naila. Khoroksa khoroksa Tiprasani uklogo 50 jona, 50 jona no samung khainai wngdi. Hingke obo hai chwng 100 jona Tiprasa business tycoon, manufacturing tycoon, supply tycoon wngwi mankha hwnkhe bwswk chini Tiprasa rok phataro thangwi yokno chwng Khangrai rokni aro thangya yokno. Singapore, Singapore bwswk torba. Chikon sasi. Singapore o pura duniani borok ma thango kormochari wngwi. Phiyaba Singapore proshasonni thani no bebak hisab kitab. Chini Tiprasa chwng sak sakno chwng obo hai khlaima kha hwnkhe chwngno se bui ma nwktharnai, chini thani painani bagwi bo ma phainai. Hwnkhe se chwng economic chwng shoktisali wngkha hwnkhe se chwng aphuru se chwng control khlai manai bwla na. Abono Tiprasa leaders rokno ang sanani muchungo political wngmani logi logi business tycoon wngna bo chesta khlaibai di Tiprasa rok, leaders rokno bo ang ma sao. Hai de, chwng khlainani rwngya wngwi tongkha, chwng abo bo ao nuknai norok salsa. Tai bisi le kwrwikha. Okay. Hwnkhe example khoroksa phunugwi mankha hwnkhe se joto nung lainai bwla na. Hwnkhe example set khlai manai chini Tiprasa rok kwrwi kho ta takbo. Hai de. So, ao. Aswkno hambai. Norok bujibai kheno chini Tiprasa rok hwnwi ang kha khaio, aswkno hambai.